may adlaw sa tanan, so dalay ko ng Ginoo sa ining mga adlaw. Nanapod ni ron sa paghalad og awit kaya sa tunggoy nga Dios. Samtang magkanta mi uban ninyo mga igsoon. The Lord, mga kaigsuunan. Verse ni mo, Lot. Nadia sa kuan. Padayag 3:11, mana ako sa dili madugay kung tipagay inyo na baturan ano wala makagaw sa iyong purong-purong. Amen. Si Brother Rodel. Gikan ni Pablo nga nabilanggo tungod ni Kristo Jesus. Ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Dayon. Kalimot mo. Praise the Lord. Imo kay Kuan ya sa episo no. Kuan. Gikan ni Pablo apostol ni. Gikan ni Pablo apostol ni Kristo Jesus. Tungod sa kabuton sa Dios, alag sa katawhan sa episo limot ko. sa iyo pabuntag pamanggod mga igsuon. Pan malipayon ta nagadahig sa tong buhi nga Dios. Atong hinumduman kanunay, atay mahimong walang tabang sa Ginoo. Laygon ang Dios sa tanang panahon.